Meunyoe saboh nanggroe jeuet 15 boh hukôm, saboh gampông jeuet 17 droe peutua, nyan cukôp hék bak tatu lom. Sabab karab 20 thon ka talansam kan, hana sapeue-sapeue pih lom. Sabab, meunurot peungamat politik donya, perdamaian nyang ijok keu dalam saboh-saboh nanggroe hana leubeh pada 20 thon beurtahan. Nyoe karab abéh sang masa talansam, ka jeuet tapasoe minyeuk barô ka meunan. Jadi meunyoe revolusi peue, revolusi akhlak, revolusi mental, nyoe revolusi peue nyang akan tapeugöt. Ya, meunan. Memang nyoe ka keuseumpatan keuneulheueh untuk tacok nanggroe di ateueh meja, kon lé tacok nanggroe lam uteuen kan. Ya. Ya, meunan Teungku Syaki. Jadi, neubi pandangan-pandangan siat, kiban dan beulogis terhadap masyarakat-masyarakat awam. Karena keukuatan geutanyoe teuh nan tinggai. Ya. Ya, meunan Teungku Syaki. Dan dari rakan-rakan nyang laén teuk mungkin na cit masukan-masukan kan, beulogis, adak masyarakat awam beu-ék itangkap. Ya, bèk teuk itanyoe tapeuraja masyarakat, itanyoe tatreuk likot. Nah, sabab jinoe hana lé teututup man. Ya, sarong jaroe Jawa tika hinoe mandum. Hana teuhom-som, jameun lheueh tamita tanoh cerah sigoe lapo, jinoe bèk lé. Ya, meunan Teungku Syaki. Göt nyang meunan Teungku Syaki, enteuk insya Allah tasambong keulai. Ya. Kuta Alam, singkat jih, meunyoe penjelasan panjang watèe ureueng hana, gohlom lé ramé meunoe, mungkin jadi tenang kan. Tapi untuk neukalon pembahasan penjelasan tentang peue revolusi, jeuet mengikuti bak YouTube lôn nyang kheun Presiden GAM Independen, nyan leungkap tu. Leungkap peue nyang droeneuh teumanyong mandum na jawaban inan. Tapi pakon lôn tamong bak TikTok nyoe, nyoe bacut-bacut lôn peusampai, peue-peue nyang kureueng jeulaih lôn peujeulaih. Kira-kira lagèe nyan Teungku Kuta Alam, pada prinsip revolusi nyoe adalah saboh gerakan rakyat nyang hana tagunakan senjata, geutanyoe deungon keukuatan rakyat nyoe jeuet tanyatakan sikap sebagai bangsa yang ingin merdeka kembali dan ingin mendaulat kembali, deungon hana mengorbankan bangsa nyang lagèe pernah terjadi dalam prang dan hana peureulèe tajak éh lam nanggroe meuthon-thon. Inoe di dalam nanggroe tujoh uroe meutai-tai tajak, apabila keukuatan rakyat mungkin nyan keuh sigoe nyan merdeka hana merdeka, berarti hana korban rakyat. Jadi meunyoe tajak lewat keukuatan bersenjata, memang leubeh cepat, tapi meuthon-thon payah taéh lam nanggroe, tapi potensi korban leubeh le lom. Jadi maka oleh lôn, revolusi nyoe hana takedepankan bersenjata. Meunan, Kuta Alam. Jadi nyoe tapi Oh, göt, saboh teuk pertanyaan, saboh teuk pertanyaan Syekh, tulông neujaweueb kan. Nyoe seandainya lusa ijok merdeka keu geutanyoe lé Indonesia, peue langkah nyang akan tapeugöt lé geutanyoe? Hana jeuet lom. Persiapan. Nyang keuh maka jih dalam Dewan Revolusi ka na konsep nyan. Lam Dewan Revolusi ka na konsep nyan pun, bab sa, geutanyoe kampanye. Nyoe teungoh takampanye. Bab keudua, geutanyoe tapeuduek Dewan Revolusi. Bab keulhèe, geukheun, peue kheun, piagam revolusi, piagam revolusi. Kemudian, bab keupeuet, geukheun piagam kemerdekaan. Jadi, persiapan kemerdekaan nyoe ka taatu, tanyoe mandum ka hidup merdeka, nyoe hana lé kelam kabut karena persiapan kemerdekaan. Meunan kira-kira Kuta Alam. Nyan penjelasan agak panjang kan?